Puithiam hnaṭuannak a tumpi 25. Kum siarnak. A hnuai lami daan pawl cu Israel mi hnenih pek dingah Bawipa in Moses hnenah Sinai tlang parah a sim. Bawipa ih a lo pek dingmi ram nan thleng tikah kum sarihnak kum cu nan thlo lo pei. Cuticun Bawipa nan upatnak nan langter ding. Kum ruk sung nan lo ah thlaici nan tuh pei, nan sabit hmuan simsial in a nge pawl tla nan tan pei ih lo rawl pawl nan khawm pei. Sikhalsehla a kum sarihnak cu nan leiram a colh kum, Sabbath kum, Bawipa ih hnenih nan pek kum a si pei. Nan lo ah thlaici nan tuh lo pei, nan sabit hmuan khal nan simsial lo pei. Nan tuh lo nain nan lo ih a kho thothomi rawl hman kha nan la lo pei. Nan simsial lomi nan sabit hnge pawl ih sabit rah khal nan la lo pei. Nan leiram a colh kum a si pei ih a daih in nan daih lo pei. Cuih kum ahcun nan lo nan thlo lo ding, asinain nanmah le nan sal pawl, hnaṭuan nan fialmi pawl le nanmah lakih a um ramdang mi pawl cu nan lo in an lo cawm hai ding. Innzuat ṭilva le hramlak ih ramsa pawl khal a cawm ding. Thlo lomi ram ih a suakmi hmuahhmuah cu ei a si pei. Jubilee kum. Kum sarih, kum sarih in voi sarih a zaten 40 le kum kua a kim tiang siar uh. Cuih hnu thla 7 thla ni 10 ni sualthlah thawinak ni ah mi pakhat nan ram pumpi sungah tawtawrawt nan phawter pei. Cuticun kum 50 kum cu Jubilee kum, Pathian sunlawih an pek kum a si pei ih ram sungih a ummi minung hmuahhmuah hnenih zalennak nan than kum a si pei. Hi kum ah an neihmi leiram le innlo an rak leimi hmuahhmuah cu a hmaisa ih a rak neihtu hnenah, asilole a rocotu a tesinfa hnenah kir thluh a si pei. Sal ih an zuar zomi pawl khal a leitu in an sungkhat hnenah a khirh thluh pei. Nan lo ah thlaici nan tuh lo pei. Amahte ih a khomi rawl khal nan la lo pei. Nan simsial lomi nan sabit hmuan ih sabit rah khal nan la lo pei. Cuih kum cu Jubilee kum a si ih nan hrangah kum thianghlim a si. Nan thlawh lomi ram ih a suahmi rawl lawnglawng nan ei pei. Hi kum ahcun zuarciami leiram hmuahhmuah hlan ih a rak neihtu hnenah khirh thluh an si pei. Curuangah nan miphunpi Israel mi pakhat hnenah leiram nan zuar asilole a hnen ihsin nan lei tikah a dik loin zuar ding le lei ding a si lo. A man cu hmai Jubilee kum a kim sal hlanah hi leiram in kum ziangzat sungah rawl ziangzat a suak pei ti zoh in khiah ding a si. Kum tampi a duh hrih a si ahcun a man cu a tam ding ih kum malte lawnglawng a tang a si ahcun a man a niam thluh ve ding. Ziangahtile an zuarmi ngaingai cu leiram ih a suahmi rawl kha a si sawn. Israel mi nan laichinpi va bum hlah, nan Pathian ṭih aw, keimah hi Bawipa nan Pathian cu ka si. Kum sarih kum ih harsatnak. Hi ram sungah hnangam zet ih nan umnak dingah Bawipa ih daan le thupekmi pawl cu thlun uh. Leiram in rawl a suah pei ih ei nan duhmi nan ngah thluh ding, cule hnangam zetin nan um ding. Sikhalsehla mi pakhat in hi kum sarih kum, lo thlawh lo kum le rawl lak lo kum ah hin ei dingah ziangso a um ding tiah a sut ding. Bawipa in kum ruknak kum ah leiram cu a thluasuah ding ih cutawkah kum thum hrang daih in rawl a suah ding a si. Kum riatnak kum ih rawl ci nan tuh tikah kum ruknak kum ih nan lakmi rawl kha nan ei thotho hrih ding ih cuih kum riatnak kum ih nan tuhmi rawl nan lak hlan sung hmuahhmuah cu rawl ei ding cat loin nan nei ko ding. Thilri khirhsalnak. Nan leiram le innlo cu kumkhua hrangih nan zuar lo pei, ziangahtile nan ta a si lo, Pathian ta a si ih Nannih cu mikhual a langte ih hmangter sungmi lawng nan si. Leiram le innlo nan zuar tikah a zuartu pa ih leikir sal theinak a nei pei. Israel mi pakhatkhat a farah ruangah a leiram a zuar a si ahcun a nai bik a sungkhat in a leikir sal thei ding. Leikir sal saktu sungkhat a neih lotu cu neh hnuah leikir salnak sumsaw a neih sal ahcun a leikir sal thei ni in Jubilee kum tiang hrang ṭuat in a zuarmi pa hnenah a man a pek pei ih cuticun a leiram cu a lak sal pei. Sikhalsehla leikir salnak sumsaw neih lo ringring a si ahcun Jubilee kum a kim hlan sung cu a leitu pa in a neih hrih pei. Cule Jubilee kum ah a hnenah kir sal a si pei. Tlakrawh phardawr ih kulhmi khuapi sung inn cu a neihtu pa in a zuar tikah kum khat sungah tlen sal theinak a neih pei. Sikhalsehla kum khat sung ih a tlen sal thei lo a si ahcun leikir sal theinak a neih lo pei ih cuih inn cu kumkhua in a leitu le a tesinfa pawl ih ta a si pei. Jubilee kum khalah kir sal a si nawn lo pei. Cun kulh lomi khuasung inn pawl cu khualeng inn vekah ruat an si pei ih a rak neih hmasatu in a tlek thei pei. Jubilee kum ahcun kir sal thluh an si pei. Asinain Levi hrin pawl cu Levi khuapi ih inn pawl cu an duh tiktikah an tleng sal thei ding. Kulhmi khuapi ih inn cu Levi mi in a zuar ih a tlen sal lo a si ahcun Jubilee kum ah kir a si pei. Ziangahtile khuapi sung ih Levi hrin pawl ih inn cu a kumkhua in anmah ih ta a si. Cuih tlunah Levi miphun pawl ih khuapi kiangkap ih ram pawl cu ziangtik hmanah zuar ding an si lo, a kumkhua in an ta a si. Farah hnenih sumsaw coih dan. Nan kiangkap ih um nan phunpi Israel mi a farah ih a nung a har a si ahcun nan kiang ih a um thei ringringnak dingah nan hnen-um asilole mikhual nan cawm vekin cawm ve uh. Tangka nan coih asile a ṭhang lak hlah uh. Pathian ṭihzah uhla mifarah pa cu nan kiangah um ve seh. A ṭan thawn tangka coih hlah uh, a miat in rawl khal zuarh hlah uh. Himi cu Bawipa nan Pathian ih thupekmi a si. Amah cu nan Pathian a sinak dingah le Kanaan ram nan conak dingah Izipt ram ihsin a lo suahtu a si. Sal pawl luatternak. Nan kiangkap ih a ummi nan phunpi Israel mi pakhat a farah ih a nung thei lo ruangah sal ah a zuar aw a si ahcun sal hnaṭuan nan ṭuanter lo pei. Hlawhphahmi hnen-um vekin nan hnenah a um pei ih hmai Jubilee kum tiang nan hna a ṭuan pei. Jubilee kum a thleng tikah amah le a faate pawl cu an lo tan pei ih an sungkhat le an pupa ih leiram ah an kir pei. Israel mi pawl cu Bawipa ih sal nan si ih amah in Izipt ram ihsin a lo suah zo a si ruangah sal ih zuarmi nan si nawn lo pei. Nan Pathian ṭihzah uhla cubangtuk farah pawl cu tisia hlah uh. Sal neih nan duh a si ahcun nan kiangkap ih a ummi ramdang mi pawl sung ihsin nan lei thei. Nanmah ih lakih a um ramdang mi sung ihsin an faate pawl tla nan lei thei. Nan ram sung ih a suakmi an faate pawl cu nan thilri ah an cang thei. Nan fapa pawl hrangah ro ah nan roh thei ih nan fapa pawl an nun sung cu an hna an ṭuan ding. Sikhalsehla nan unau Israel mi cu nan tisia lo pei. Nan lakih a um ramdang mi asilole nan hnaṭuantu pakhatkhat a lian ih nan unau Israel mi pakhatkhat farah tuk ruangah a cuih milian pa hnenah sal ih a zuar awk a si ahcun, a lei hnu khalah tlen sal theinak a um ding. Amah ih unau pakhatkhat asilole a paseu maw, a unau seu maw, asilole a sungkhat pakhatkhat in maw an tlensal thei ding. Culole amah in paisa a neih thei a si ahcun amah le amah a tlen aw thei pei. Amah a rak leitu pa ramdang mi ih lungkim hnakin a man a zuar awknak ihsin hmai Jubilee kum tiang a kum an siar pei ih hnaṭuan fialmi pa ih nihlawh man ṭuat in a luatnak man cu an khiah ding. A luatnak dingah kum reipi a tang hrih a si ahcun a leinak man ṭuat in a luatnak man cu an khiah ding. Jubilee kum tiang kum malte lawng a tang a si khalle a kum ṭuat in a luatnak man cu an khiah ding. Kum khat hnu kum khat hnaṭuan fialmi minung bangtuk ih ruat in ramdang mi ih kut hnuai ah a um ding. Sikhalsehla a leitu pa cu a tisia hrimhrim lo pei. A tlun ih luat theinak lamzin pawl in a luat thei cuang lo a si ahcun hmai Jubilee kum ah amah le a faate pawl cu luatter an si pei. Israel mi pawl cu Bawipa ih sal nan si ruangah midang sal ah a kumkhua cun nan si thei lo pei. Izipt ram in a suahmi nan si. Amah cu Bawipa nan Pathian a si. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 25.